إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. گلی برای مسلمان، خدا رحمه مبت و دیباب مبت رب العالمین و ایشش ناب مراکت اوه پیچوی درجه شهادت بدته اوه پیکتی رب العالمین شفاك عاجل بو پنیرت یا رب. رب العالمین رحمه مهم یا ببت گنهین ما بغفرینت ما اصلاح که دین ما و دنیا ما و آخرت ما ما و مال ما و کس و کار ما هم یا پیک و آمین یا رب العالمین. گلی برام برا خدا موضوعه که من حس کرد از بحث اسلام عامة بکم. اف دین هنده مازن، اف دین هنده بقدر و قیمت الدب خدا تعالی و خدا تعالیش همیا اف دین بو ما هل بجارد وش کتاب قرآن هل بجارد وش پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم هل بجارد. دینه که گلکی بقدر و بهایا رب العالمين برازي بي اف دين هني بو ما بت. وكي آيات قرآن بجت اليوم أكملت لكم دينكم وأتممتم عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. رب عز وجل سر عسمان حفته سر عرش مظن يبوتا برازي بي معنى دينك هندي هجي هندي كتجي برازي ببه. اوید بشتتا منه کامل کری جل جلاله چو عیب و قصیری لینینن چو خلطی تدنینن کر همی عماراتت کر همی زماناتت کر همی وقتاتت. اگر ام بین برای خودنا تعریف اسلام، اسلام چتشته؟ الاسلام فهو الاستسلام لله تعالی، تسلیم بینا بو امر خود تعالی، تسلیم بینا بو امر و نهیت خود تعالی. ویت مروف بسرمان کامل خود تسلیم کرد. وقت جل جلال و امر که دا اوی شولی بکت طاعت عبادت روجیه نویجه حج زکات انسان دبیجت سمعنا و اطعنا. اگر امرک دا خوشی دیر بگیره بزانه او اکید مصلحتا ما یاتی دهی. ويت إنسان بسؤال وجواب بيت يا ربي انتهينا. ويت سمع طاعك كامل الدفان مروفا هبت حتى أمشين بيجن أم بصرمان. فهو الاستسلام لله أولا بالتوحيد، أم باعترافتكن أم بيجن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ام عبدینیا چو اله ناکش غیر خود تعالی پیوه غیر خالق ما ام بس وی ناست کن. اما ای آله دی بد دار بد بر بد صنم بد فکرک بد منهجک بد مروفک بد غیر خود تعالی ما ایمان پینینه. چکو ام دل خود بیجن. Û em ê bi ezmanê xwe îtîrafê dikin û ev ê di kiyanê me de ye hey wextê tu dibêjî la îlahe. Îtîrafê em çû eydî nakin. Îlahê dî illallah. Ev e teslîm bîna bo emrê Xwedê Teala. Ferqiya me û xêrî me ev vê kelîmê ye. Yê ev kelîma roja qiyametê nebit ew naçite biheştê. Wel inqiyadu lehu bit-ta'a. Xweşkandina bo emrê Xwedê Teala. Eyyen kane hadel emr. Çi bit? Emr bit an nehî bit. Wel beraetu mineşşirk. Em xwe diparêzin ji şirkê em bêjin ya Rabbî çi şirîk bo te nînin û çi nid û hevalê te nînin ya Rabbî her tu yî her tu xaliqê me yî. Ev e îslam e. Huwe dînun ertedahu Allahu Teala lil alemin. Xwedê Teala ya hazir kiriye ev dîne û pê razî ye ev dîne bo beşeriyetê hemê. Rabbil Alemîn çi dînê dij me qebîl nake ji xeyriyê vî pêvetir. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. İnsan bo xwe kî ve biçit, çi tiştê dî bînit, bo xwe bînit, Rabbil Alemîn jê qebîl naket, illeh ev e bi tenê bit. Evê henê dînê me ye û me îmana pê hey. Û em dê ser jîn û em dê ser mirin. We îlla heker însan muxalefe vî tiştî bike dê di xetereka mezin de bin. Pêxemberê me silavêt Xwedê ser bin viya nîşa me bidit ka îslam çi ye. Îna carekê Cibraîl bi şiklê zelamekê hate dîwana pêxemberî gotê ya Muhammed çokêt xwe yexsine çokêt wî, destêt xwe deynan ser çokêt wî, Gotê nîşa min bide îslam çi tişt e? Hîna pêxemberî got el îslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Vê destpêkê tu bi dilê xwe bêjî, tu bi ezmanê xwe bêjî û îtîrafê bikî. Bêjî la ilahe illallah ku ev e Xwedayekê bi tenê ye, bê şirîk e û bê heval e. Û Muhammed jî pêxemberê wî ye silavêt Xwedê ser bin. Ev e ruknê êkî ye. Ruknê duyê we gotê we tuqîmus salat. Rabbil alemînî pênc nivêj bi şev û roja de ser me ferz kirîn. Vêt em wan nivêja eda kin bi duristî di wextê wan de. We tu'tî zekat. Eger parên mirovî, maliyetê mirovî hewl lê ket, îna qîmetê zikatê lê ket, Vê her salê zikata malê xwe bidî, ew jî du nîv e. Ve tesûmu Remezan, eger însanî heyva Remezanê bi ser de hat, neyî nisax bit, ne di seferê de bit, ew dê rojiyê di heyva Remezanê girit. An jî piştî hingê bêştê ve tehuccul beyt, eger te pê çêbîn hebit, çi mane nebin di rêka te de, tu hecca Rebbil Alemînê wekû Ke'beye biçin ewê diyê hecê jî bike vî ruknê jî eda kin. Îden eve ruknêt emelî ne. Evê tenê îslam e gelî bira. Eger em berê xwe ne tarîxa me de û ya hazir û ya kevin de em dê bînin waqi'ê beşeriyetê êk ji bilî îslamê ji van sê nuqta naderkevin. Îmma dînekê hey dînekê semawî ye, belê destê mirovayê çûy tê de înhîrafa bo çêbî. Yanî ew kelamê Rebbil Alemînî nemaye tê de sedê sed, belkû mirova kelamê xwe yê kirî tê de îna emr û nehyî hatîne guhorînê, ji bilî îslamê evê yê heyn. Îmma mirovayê rabî, şexsekê an mecmueyeka mirova, Bo xwe dînekê çêkirî, bo xwe hindek menhecê deynay, bo xwe hindek îbadet û taetê deynay, bo vî mexlûqî dikit. Eger senem bit, eger dar bit, eger heywanetek bit, eger her tiştekê dî hebit ji bilî Xwedê Teala. An jî hindek qewanînê dinyayê teyn muessesate û hikûmate bi xwe deynayn. Evê tenê qewanînê ser xelkekê hatîne çêkirin û ferezkirin. Evê tenê dinya ji vana naderkevit. Dinya ji vana naderkevit belê evê tenê me dînekî hey ku dibêjinê îslam. Me dînekî heye ku ew e Rabbil Alemînî Celle Celaluhu ye hinartî. Qanûna îlahî ye, hukmê îlahî ye, menhecê îlahî ye. Em berê xwe nê çi sîfatê di vî dînî de hene. Em berê xwe ne vê vî dînê hene çi sîfatê tê de hene. Sîfeta şemiya mastir ku ew e dînekê îlahî ye. Xwedê Teala ya hinartî. Xwedê Teala pêxember silavêt Xwedê ser bin yê teklîfe kirî em bêjin ku 124 hezar hindek rîwal bê 144 hezar pêxember yêt hatîn İslamê ne. Hemî ser İslamê ne. Axirê wê Muhammed silavêt Xwedê ser bin. Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem bêjnevî axir el enbiya xatim el enbiya ve rusul pêxembereke Silavêt Xwedê ser bin dînê wî dînekî gelekî paqij e. Qur'ana wî çu tehrîf neketiye tê de welew herfekî, welew nuqteyekî ebeden hemîş def Rabbil Alemîn ye. Bi delîl ayeta Qur'anê dibêjit İnna nehnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Xwedê Teala dibêjit me Qur'ana hinartî û em dê parêzin. Qur'an ne pîviya min û te ve ye, ne pîviya cîlê berê wî yê tu bên ve ye, ya pîviya Xwedê Teala ve. Hindî Xwedê Teala hez kirî ev Qur'ane dê mîn te li vî erdî de û ew berekatê tu dê mînin, belê dê rojek êr jî ev Qur'ane dê rabit, ew jî axirê zemaniye berî dinya xirabit bit gelî bira. Eva henê jî heta axifna pêxemberî ji silavêt Xwedê ser bin. Rabbil Alemin behsê pêxemberê xwe dikit bijit wema yantiqu anil hewa in huwa illa wahyun yuha. Yani heta pêxember jî ji dev xwe neaxiftiye. Bila kes wê hizrê nekit ku fikra beşeriya ço nav nav ewêdiyê de dînê Xwedê Teala de no. Belku axivna pêxemberî ew hedîsa gotî erê piştîngê hedîs hat û hate ewêdî kirin ferz kirin. Belê mirovêt salih rabîn û Rabbil Alemînî ev mirovê te musexxer kirin hedîsa zayîf ya sahîh ya ya meselen ya ekzeb el hedîs evê te hemî jî ne ferz kirin çiku dînê Xwedê Teala ne Xwedê Teala dê dînê xwe parêzit. û muhîma vî pêxemberî jî eve ye gihandina İslamê ye bo hemî wexta û bo hemî mirova û bo hemî ciha. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. ما گوتی خاصیتا ایکی اوه دینک الهیه دینک ربانیه. آیتك قرآن بحثت كت بجت وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. أظاهن وكذلك أوحينا إليك أوحينا إليك روحا من أمرنا. رب العالمين جل جلاله أفوح يا هن بواسي جبريل يا نارتي. بشت يا محمد تنزاني بري إيمان چيا قرآن چيا. ولكن جعلناه نورا. روناهية دا إنسان دي في روناهية بچت. روناهية دنيا دا بگهت روناهية آخرته. اف مروه ایمان پی اینای اوی سرفراز دین خدا و آخرت خدا دنیا خدا و آخرت خدا. او مروه پشتا خدایه ده شقاء و نخوشیه کو. برزبینک ده بو چه بی امید بینن که چند میلیارد بشرید برزنه. افرو که محروم نجوی آی اجوی ریکی محروم نجوی دینی. رب العالمین جل جلاله دینک جوان و برکتی بو معنارد. یلی براب صانهی نینا توش دست خو بکی. ام سؤالکش خو بکن اگر ما اف دینه نبت ام دی کی وچن آنده بخوا چریکا کا دی هل بجیری ما تر ریکا کا باشتر و چیتر هیش بلی اسلامه؟ الجواب نابینی. چکو نمنو تا چیکیه خدای چیکی او خدای هندی مازن زانت اوی امد خلقیت کرین. او زانت که چوبو ما باشه چوبو ما خرابه. اگر ام بره خود نب خیره وی کلمه هنی ام بیجن. Dînekî îlahî ye. Em dê gele tişta fêr binê. Em dê gele tişta elimînê. Êk ji wan e naskirina Xwedê Teala ne. Naskirina Xwedê Teala ji hemî tiştî muhimtir e. Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Musîbeta me ya gelê xelkekê û gelê beşeriyetê ew duristî nizanin Xweda kî ye û çi quwet heye, ezameta vî Xwedayî çi ye, ew çi destê wî de heye wekî beheşt û cehenem, wekî mirin û saxbîn, wekî rizq, wekî ev kewnî henê, eva henê meztirîn ni'met e wextê em bi wasiteyê vî dînî em Xwedayê xwe nas dikin. Xwedayekê bi tenê ye, bê şirîk e û bê heval e, ne eyal e û ne deybab e, muhtacî kesê nîne, hemî mexlûqatî tû muhtacî vî Xaliqê hindey mezin in. Nuqteyeka dî ku Rebbil Alemînî ev dîne kamil kiribû me hinart. Çi qusîrî û eyb lê nehêlane. Ne muhtacî hindê ye ez tiştekê zêde kim an em kêm kin. No ew ne şola me ye. Şola wî ye yê hinartî û ya got El-yewme ekmeltu. Ekmeltu ya ku min ê xilas kirî, min ê kamil kirî. Êdî muhtacî kesê nîne bala qelemê xwe bikir zêde kit û kêm kit. El-yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekum el-îslame dîne. Ez ê vî tiştî pê û bo we pê razî me vî dînê henê. Nuqteyeke edî ev dîneyê hatî ku da xelkekê ji ebdîniya ebda derê xit bite ebdîniya Xwedayê mezin. Wekî hîna carekê Omerî gote sehabeyekê ê kurê wî ê quta gotê mete stebedtumun nase weqet weledethum ummahatum ehrara. Wextê ez ebdîniya Xwedê dikim, tu ebdîniya Xwedê dikî, ev e qîmetê hurriyetê ye. Eger însan ebdîniya Xwedê neke dê ebdîniya ebda kit. Dê ebdîniya fikret û menhecî kit. Eva henê ya ji ber hindê Reb'î bin Amir li cihadê bî îna Kîsrey wana gotê eva hîna tîne çi? Gotê Allahu bte'ethena Xwedê em ê derê xistîn لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة الله الواحد الأحد. Em ê hatîn da em ebdaş ebdîniya mirova û dar û berî derêxin da berê bine ebdîniya Xwedayê mezin. Û da ji tariyatiyê û zulmata ya diyaneta derêxin berê bidine ronahiya Îslamê, da em ji tengaviya dinyayê derêxin da berê bidine berfirehiya dinyayê û axiretê. Nuqteyeka dî dînê me dînekê şamil e. Hemî erda vedigirit, hemî cihata vedigirit. Dînekê şamil e bo îns û cinna, bo însana, bo cinna. Çiko Qur'an dibêjit ve ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Dînekê şamil e ji hemî zemana digirit. Ji wextê pêxemberî û heta qiyametê çi diyanetê dî nayên, çi pêxemberê dî nayên û hemê vedigirit. Dînekê şamil e bo hemî kural erdî ye. Bo reş û spî, bo xerbî û şerqî, bo şîmalî û cinûbî ev dîne tikêr hemî welata têt, hemî ciha têt. Dînekê şamil e ji hemî merhelêt însanî vedigirit. Ji bîna wî û zewaca deybabêt wî û heta merhele merhele ka tu bere Xwedê bo biçûkî çi dibêjit, bo zewacê çi dibêjit, bo wextê dibit şebab û cihêl, heta pîr dibit, heta emrê Xwedê dikit. Dînekê şamil e bo jiyanê hemiyê xweş ewê dî wextê tu ji mal derdikevî heta qiyada alemê, heta hukmê dewletê hemê vedigirit. Dînekê şamil e bo dînî jî, bo axiretê jî, bo dinyayê jî, bo axiretê jî. Ji ber hindê Quran dibêjit, Webtexî fîma atake Allahu d-darel axire ve la tense nasîbeke mined-dunya ve ehsin kema ehsene Allahu ileyk innallahe la yuhibbul mufsidîn. Webtexî fîma atake Allahu d-darel axire. Bo xwe îbadet û taetî gelek bike, da tu berhemê wê bibînî roja qiyametê, da tu cihê xwe xweştir lê bikî roja qiyametê. Gel hindê dibêjit wela tensa nasîbeke mine dunya. Hezê dunyayê jî mayê xwe tê bike. Bara xwe tê bêxe. Çiku İslam hatiye ne manayê tu dê 24 saetan mizgeftê de bî na. Tu dê ji mizgeftê derkevî dê çî şolê xwe kî. Kedeka helal kî bo eyalê xwe înî. Zewaç ya tê de hey, xweşiya tê de hey, tu şê dinyayê dest xwe ve bînî bes bi şertekê cihekî helal bînî û cihekî helal dest serf kî. İslam ne muhareba zengîniyê diket, belku İslam heş feqîriyê naket. İslam ne muhareba ciwaniyê diket, belku İslam hes nakir insan gelek xwe bê serûber biket. İslam muhareba ya ya zulmê diket ya teedayiyê diket. Ji ber hindê dînekê şamil e dünya te jî diket beheşt û axireta te jî dikite beheşt gelê bira. Nuqta siyê sifetê di vê dînî çi ye gelê bira? Bêjne wê dînul fitra. Fitret çi tişt e? Rabbil Alemînê ev cihazê çêkî însan ew dizane çi tiştî münasibî wî ye. Hemî qewanîn, hemî qewaid, eger eqîde bit, eger îbadet bit, eva henê münasibî vî însanî ye û Rabbil Alemîn ya çêkirî ev însane belê dînê bo hindê ne da seadeta wî bê da keyf xweşiya wî tê de bit da dünya wî jî bite beheşt û rehetî û êmnahî. Tu berê Xwedê fitrata însanî hemî kes heger bisulman bit an xeyrî bisulman bit heş direwê nakit. Çiko Xwedê Teala ya kirî fitrat. Ya heş hindê nakit însan emanetî bixwit, an diziyê bikit, an zulmê bikit, an teedayê bikit. İslam ya hatî dînê te, diyaneta te, axireta te, dünya te tertîb kir, da tu bi duristî bijî ke însan, da tu duristî bijî ke însanekî bi qedr û qîmet, çiko Rabbil Alemînê qedrê me yê girtî, bijî weleqed kerremna benî Adem. Gelek qedrê dayê. Heger ev benî Adem e bêje mirovekê mu'min bit, eke mirovekê muwehhed bit, eke mirovekê dûrî guneh û xeletî û xirabiya bit, êk car ew qedrê wî meztir e. Heta ayeta Qur'anê dibêjit فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ev dînê henê dînê fitret e, dînê nefsa însanî de hatiye çandinê de. Rastan ev nefsa xwe tê werdiket, werdigirit, gel guncit û gel jît û heta jiyana wî, heta mirina wî ya ser. Ji ber hindê pêxember bêjir kullu mewlûdin yuledu alel fitra. Destpêkê her biçûkekê bête dünyayê însanekê paqij e, însanekê ser İslamê ye, însanekê fitrata wî ya paqij e, çûku menbe'ê wî deybab tê nexşê xwe lê dikin. Eger çi diyanet bit, eger çi fikret bit, eger çi menhec bit, eyalê berê Xwedê eyalê fileyê dê kita file çiku deybab we lê dikin. Yê cihî dê kita cihî, yê bisurman dê kita bisurman. Eva henê we illa biçîk sefheyeka sade ye î paqij e levê dî. Gelî bira nuqteyeka dî ji vî dînî û ezemeta vî dînî dînê wesatiyetê ye. Dînekê wesan e ku ne mesela 24 saeta bo nimûne însan hema vê tu bi rojî bi tu bi ewêdî bi tu sucdê de bi û ailê xwe ji bîr ku tu şolekê nekin no wesat e. Dünya xwe jî dê girî me gotî bi şurût û helalî axireta xwe jî dê birêve bî û Rabbil Alemînî Gafûrun Rehîm e. Eger nîne însanek xeletî nebit, heger xeletî hebit îlac jî hey. Kullu benî Adem xetta ve xeyrel xettaîn et-tewwabûn. Rabbil Alemîn dînekê wesayê çêkê wesatiyet net hêlet însan bi keyfa xwe bit û bi keftet înhîlalî û bêxuluqiyetê de û ne di xuluweka wesana dest hefkayî binit ku eva hanê evê ho bike evê ho neke wesa no dînekê wesat e berê Xwedê cihê cihê xweşiyê her tiştek ni'metek şehwetek Xwedê Teala dabit cihekî helal jî bo bisulmanî li gel hey. Eger jinik bit zewaç ya bo helal kirî. Eger maliyet bi ticaret ya bo helal kirî, eger yanî xwarin û vexwarin bi hinde tişt heram e, tiştê helalê ve wekî helaliyê bo bo dergehê vekirî ne mana wê yanî çiku em ê dayne dunyayê de Rabbil Alemîn nîşa me dikat dê çawa îstîfadê ji wan ni'metê wî kî û da tu hemda wan ni'meta bikî û ew jî le în şekertum le ezîdennekum. Dînekê wesatiyetê ye, ne gulû tê de ye, ne îfrat û ne tefrît tê de ye, ne însan şêt hema bêjit wela eh ez ê bi keyfa xwe bim, her tiştekî dilê wî bi çi tê û lezeta wî bi çi tê, eva wesa nîne, hindek qewaid, hindek qewanînê tey û ne mana wê mehrûm e ji hemî tiştî jî ne hinde tiştê tey bi rêka ew êdî bo şerîetî bo wî helal kirî. Ji ber hindê me gotî wekî dibêje webtexî fîma atake Allahu darel axire wela tensa nasîbeke mine dunya û ayeteka dî dibêje tu ser wasatiyetê وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا نقطەیەکا دیژی گەلی برا دینێ علمی و زانینێ ئەول پەیڤاش عەسمانە ب عەردی ڤە هاتی گرێدانێ پەیڤا اقرأ بی. ئەم دینێ دینێ مە دینێ خواندنێ نون والقلم وما یسطرون انما یخشی الله من عباده العلماء قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. بەلێ جهێ داخێە مە بسرمانە مە دەستش علمی و زانینێ بەردا غێری مە گرتن بەلێ خوەدێ ئەول کیڤە نە ئەمێل کیڤە. دینەکێ وەسانە حەج جمودێ ناکت. ئینسانی هزرا خوە بدتە شول تەفکیرێ بکت. ئینسان ڤێت بخوینت ئەو خواندن عیبادەتە. ئەگەر تو دختۆر بی، ئەگەر تو مهندس بی، ئەگەر تو کۆمپیۆتەرێ بزانی، هەر تشتێکێ تو بزانی، ئومۆرێ زیراعەتێ دە، ئومۆرێ تیجارەتێ دەبت، ژیانا خوە گرێ دەب علمیە. ڤەت بێژنێ العلم التجریبی بجێرە بینە کا چاوە دەولەتا ویدی کرد. گەلی برا ژبەر هەندێ تو بەرە خودێ رب العالمین کتابە گۆتە هەنار دا تو بخوینی قورئانە حەدیسە لگەل هەندێ ژی بەرە خودێ علوم دنیای ئەو علومت فەیدەی بەشەریەتێ بکەن دا ژیانە بەشەری پێ خۆش بێت دا حەیاتە وانە دنیا ئاخرەتێ پێ خۆش بێت ئەڤە گەلەکە مهمە تو بەرە خودێ قورئانێ بعشرات ئایاتی ئیعجاز علمی ئەو تشتێ تێداین حتی قورئان ژی بەرێ مە دت هەندێ ئەم هزرێ و تەفکیرت العرض عسمانا دەبکن سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. نقطە ئەخیری گەلی برا دین مە دین ئەخلاقیە مرۆڤێ بسڵمانی ڤیتی خەلوق بت ڤێت بزانت درەو حەرامە، دزی حەرامە، غەیبەت حەرامە، زوڵم و تەعدایی حەرامە، خودان مەوعد بت، خودان بیر و باوەر بت، ئینسانەک بت کو باوەریا تە پێ بێت. وەختێ تو چی دکاناوی یە بسوڕمانی تو بزانی بسوڕمانە دێ چاوە زانی نە بەرێ خوەدێ وەختێ جامعێ نوێژێت کرد بەرێ خوەدێ دوکانێ دە چاوە تەعامولەی گەل تەت کرد غشێت کرد حیلێت کرد ئانژی نە ئانژی بەرە خوەدێ وەختێ مهندس بت شۆلێوی چاوانە مامۆستا بت دەرساوی دە چاوانە دینێ ئەخلاقیە وەختێ مە دەستش ئەخلاقێ خوە بەردا بەرە خوەدێ ئەم چەند بێ قیمەت بین وەختێ بسڵمانە ئەخلاق بەلا بت کرد عالەمێ نە بەش ژبەر ئیسلامێ کەلیمە تەوحیدێ بسڵمان بی بەلێ گوتی ئەخلاقێ وانە جام ئەخلاقێ وانە ئەخلاقێکی وەسابی خەلکێک پێ معجب بین عالەمێ بشەخسیەتە وانە معجب بین فەوجا دەولەت دەولەت بسڵمامی بێ شیر و بێ حەرب بەلێ وەختێ مرۆڤی بەرە خودای ئینسانێ بشکلی بسڵمانە تو بەرە خودی حتا نوێژا بکەژی بەرە خودی مەسەلەن ئەخلاقی وی نە ئەخلاقی بسڵمانانە نە وەعد دەفەیە نە صدق دەفەیە نە وجدان دەفەیە نە باوەریل دەفەیە نە خودانی ئاخفنا خوەیە و وێژە تو بژمێرە تو بەرە خودی ئەما غەیری بسڵمانش دەبیت بابە چی ئیسلامە ئەبە چی ئیسلامە دینێ مە پێغەمبەر بێژت ئینەما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. رب العالمين مبزبر تبي ديني. هذا والحمد لله رب العالمين. استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. استغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله أمرنا نصلي على نبيه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ظالما إلا كسرته، ولا ميتا إلا رحمت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم. قال إبراهيم عزيز سوپاسیا کش دل بو مالا سلمان بیزی گلک هاریکاریا جامع کی و مالا خود تعالی ششتی پاکش کی ریز و سلاv بوانش قبله ویدیوا. روژا شنبه جی ای سی تی لویر تلقیح کرونا یا های ساعت 9 بو 12 هرچی ویر بخواب چی تلقیح دینت یا دیجی کرونا گلک از حبی پرزوس ایدی به کشین مسکت خوراکن شامل کت خوشی بینن خود قراج بنویسد. واقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الصلاة، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا اتصلوا رحمنا ورحمكم الله، استووا اعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.